Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Хәлыбзиақәа. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишыҟаҳҵалац еиԥш, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Амчыбжь азы иалаҳкааз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ишәыдаагалоит Илона Гәыгәахьиаԥҳа ҳдырраҭара иазлырхиаз амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Ари амчыбжь азы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәылахь иҭаргало атауарқәа зегьы ҩназыцәҵоу ахәԥсазы ашәахтә рықәхын. Ари аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы, иара убасгьы адепутатцәа адгьылтә кодекс азы азакәан апроект аиҭакрақәа ралагалара азҵаара иахәаԥшны, актәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аилатәараҿы изхәаԥшыз иреиуоуп ахәҭаҷқәа рхарҭәааразы ирыдыркылаз ани имица хәыҷы рыԥсҭазаарақәа рыхьчаразы аконституциатә закәан аиҭакрақәа ралагалара. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы имҩаԥысит атәыла имаҷҩи абжьаратәи аусҭкылара знапы алаку реизара. Уи азкын сынтәа ианвар мза инаркны амчра зауз иназыцәҵоу ахәԥсазы ашәахтә азакәан. Еизаз ирыдыркылаз арезолиуциаҿы Аԥсны Ахада иахь аҳәара ҟарҵеит азакәан аредакциа ҿыц аанкыларазы. Аҳәынҭқарра Ахада дахәаԥшит Аԥсны аусҭкылаҩцәа реизараҿы ирыдыркылаз арезолиуциа. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы иазгәарҭеит апоезиа амш. Март 21 адунеи аҿы зегьы апоезиа иамшны иазгәарҭо иалагеит, 1189 шықәса инаркны. Ҳтәылаҿы акәзар, ари амш аҭоурых ду амам. Хәышықәса раахыс аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аҿарацәеи имҩаԥыргоит аиԥыларақәа, ирыԥхьоит ажәеинраалақәа. Аԥсуа литература ашьақәгылара амш инаркны иахьа уажәраанӡа аамҭа ицәырнагоит абаҩхатәра, аҟыбаҩ ҷыда змоу ашәҟәыҩҩцәа. Урҭ зегьы аԥсуа литература аихаҳареи арбеиареи хықәкы хаданы ирымоуп. Март 22 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит аҳәынҭқарратә амассатә информациа ахархәагақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Ирзааҭгылан аҳәынҭқарратә газеҭқәа «Аԥсны», «Республика Абхазиа», аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра «Аԥсныпресс» русура аиӷьтәреи атәыла ахада ипресс-маҵуреи дареи реимадара арманшәалареи рызҵаатәқәа. Аилацәажәара убасгьы иалахәын аԥыза-министр Артур Амқәаби атәыла ахада иусбарҭа напхгаҩы Асҭамыр Ҭаниеи. Ари амчыбжь азы Аԥсны Жәлар ракзаара афорум ахаҭарнакцәа ажурналистцәа рассоциациа «Арсмир» аҟны апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Урҭ еиҭарҳәеит ареферендум амҩаԥгаразы иҟаҵоу аԥшьгара ишазыҟоу. Аԥсны Жәлар ракзаара афорум ахаҭарнакцәа апресс-конференциаҿы изларҳәаз ала, ареферендум аҿы ицәыргалатәу аҳәынҭқарра аԥеиԥш зызбо азҵаарақәа роуп. Март 23 рзы Аԥсны афымцанхамҩа аҭагылазаашьа азҵаарақәа ирылацәажәеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын аԥыза-министр Артур Амқәаб, аминистрцәа, Жәлар реизара адепутатцәа, аилак Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара. Атәыла ахада имҩаԥигаз аилацәажәараҿы убасгьы иҳәан ауааԥсыра инырхуа афымца ахәԥса ашьҭыхра азҵаара шықәгылам. Март 23 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху арратә фырхаҵара музеи аҿы имҩаԥысит астолгьежь. Уи иазкын марттәи ажәылара иагьахьӡын иаҳгәалаҳаршәап усҟан иҳацыз. Уи аиҿкааҩцәа ааԥхьара рырҭеит хаҭала марттәи ажәылара анапхгара азызуази иалахәыз аибашьцәеи аҿар ирзеиҭарҳәарц усҟантәи ахҭысқәа рымҩаԥысшьа. Аҳауагәаҭаҩцәа март 23 рзы иазгәарҭон рзанааҭтә мшы. 1150 шықәса рзы еидҵоу амилаҭқәа реиҿкаара ишьақәнаргылаз ақәҵарала, март 23 адунеизегьтәи аҳауагәаҭаратә маҵзура иамшны иԥхьаӡоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра аӡқәеи аҳауа рҭагылазаашьатә маҵзура шәышықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Иуҳәар алшоит ҳтәылаҿы уи ижәытәӡатәиу усхкны иҟоуп ҳәа. Март 24 рзы Аԥсны Ахада имҩаԥигеит ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Уаҟа иалацәажәон абылра аҽацәыхьчара иаҵанакуа азҵаарақәа. Аилатәара алахәылацәа иазгәарҭеит аԥҟарақәа ахьеилаго аҭыԥқәа рҿы уи азы зҭакԥхықәу ауаа ишахәҭоу авба рыҭазарц. Ишьақәыргылоу ахараԥса ахьмаҷу аҟынтә уи аиҭахәаԥшра хымԥадатәуп ҳәа азгәарҭеит аилатәара иалахәыз. Иара убри аҽны арезерв ахь иҟоу аруаа реизгара амҩаԥысшьа азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын аԥыза-министр Артур Амқәаб, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылба, атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа, арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Анатоли Хрулиов, араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа, арратә комиссарцәа. Ауаажәларратә палатеи аоппозициатә мчрақәа рхаҭарнакцәеи реиԥылара мҩаԥысит март 24 рзы. Уи аҟны апалата алахәылацәа еилыркаауан аҿҳәара ааиаанӡа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа рымҩаԥгара аԥшьызгаз ргәаанагара, насгьы анапаҵаҩрақәа реизгара апроцесс закәанеилагарада иахьынӡамҩаԥысуа атәы. Аиԥылара хыркәшамҭаз Аслан Бжьаниа аҳәара ҟаиҵеит атәыла анапхгараҿы иҟоу амчрақәеи дареи реиԥылара еиҿыркаарц ауаажәларратә палатаҿы. Март 24 рзы аҳәынҭқарратә наплакы Аԥснымҩа еиҳаб ҿыц дҟаҵан Борис Ачба. Аԥыза-министр Артур Амқәаб Аԥснымҩа уаанӡатәи анапхгаҩы Леонид Лолуа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит анаплакы дахьынӡахагылаз имҩаԥигаз аусуразы. Аԥыза-министр Леонид Лолуа инапаҟны ииркит аҳәынҭқарра ахада ихьӡала иаашьҭыз аҳаҭыртә шәҟәы. Атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Зураб Ҳаџьымба Аԥснымҩа аусзуҩцәа дыдирдырит рнапхгаҩ ҿыц Борис Ачба. Уаанӡа Борис Ачба аҳәынҭқарратә наплакы Аԥснымҩа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс аус иуан. Март 25 рзы имҩаԥысыз аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы 2015 шықәса рзы аҳәынҭқарратә биуџьет шьақәырӷәӷәан. Уи аҟны иара убасгьы аиҳабыра рхаҭарнакцәа иахәаԥшны ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә фондқәа фба иҳаҩсыз ашықәс рзы рбиуџьет анагӡашьа. Ишьақәырӷәӷәан аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд ахархәаразы аихшьаалагьы. Иара убас аилатәараҿы ирыдыркылеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд, ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥсазы афонд, асоциалтә хьчаразы афонд, арепатриациа афонд рнапхгаҩцәа аминистрцәа раԥхьа иӡырыргаз реихшьаалақәа. Иара убасгьы ишьақәырӷәӷәан аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд аныхшьа аихшьаала. Март 25 рзы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит еицырдыруа аполитикатәи ауаажәларратәи усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьаз Константин Константин-иԥа Озган. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз иџьабаазы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Константин Константин-иԥа Озган иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Леон иорден ианашьан. Константин Озган анышә дамардеит иқыҭа гәакьа Лыхны. Акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрраҿы март 25 рзы имҩаԥысит аминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа ибрифинг. Уи иазкын ашықәс алагамҭаз Гәдоуҭа ирбгаз аҭоурых-культуратә обиектқәа рахь иаҵанакуа ахыбразы аусеилыргара шцо атәы. Баҭал Кобахьиа ажурналистцәа излареиҳәаз ала, апрокуратура хада ашьаус аанкыларазы ақәҵара аднакылеит. Иахьа адунеи аҿы иазгәарҭоит атеатр жәларбжьаратәи амш. Аԥсуа драматә театр иахьатәи аҭагылазаашьеи атеатр абзиабаҩцәа ирыдыргалараны иҟоу аспектакль ҿыцқәеи ртәы алацәажәаразы ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит Аԥсны зшаԥсазтәыз артист, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор хада Валери Ақаҩба. Бзиала шәаабеит. Бзиа жәбааит. Валери Михаил-иԥа, раԥхьаӡа иргылан ҳҭыхратә гәыԥ ахьӡала ишәыдаҳныҳәалар ҳҭахын шәзанааҭтә мшныҳәа. Ҭабуп, ҭабуп даараӡа. Дырраҭарак иҭагӡаны атеатр аҭоурых ҳзалацәажәарым, аха иааркьаҿны акәзаргьы шәазааҭгылар ҳҭахын. Ну, иааркьаҿны сара 80 шықәса анҵәамҭеи, 90 шықәсеи, 2000 шықәсеи инаркны абри ацыԥҵәаха аҭоурых аҿы убас иҟалеит, атеатр садҳәаларатәы ҿыц, занааҭла режиссиорк иаҳасабала. Уаанӡагьы ҩбаҟа шықәса, хԥаҟа шықәса аус зухьан, аха нас даҽаџьара сыҟан аусура. Ну, ажәакала, абри аҩнуҵҟа хыԥхьаӡарала ус иахьынӡаҳҭахыз иҟамларгьы, зегь дароуп, избанзар аибашьра ашьҭахь изааз ари, иара лыфхәгьы шықәсык, ҩышықәса иҳарҭаӡомызт. Нас уи ашьҭахь постановочный ҳәа захьӡу аспектакль злаҟаҳҵоз зынӡа иҟаӡамызт. Абри 2000 ашықәса алагамҭазы абра хәыҷӡак ԥыҭк, ԥшь-спектакль, хә-спектакльк рзыҳәаны, ну, 200 нызқь ҳарҭо иалагеит. Ну, убри ацыԥҵәаха. Аха ҷыдарас, ԥыжәарас иҟази аусураҿы? Аусураҿы зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳазхәыцит ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу ала, избанзар, нас аремонтгьы ҟалеит, нас уигьы ашықәсқәа хәбаҟа-фбаҟа ҳамнахит, аха зегь дара роуп, ҳааҭымгылаӡакәа, гәырҩарас иаҳкын зегь раԥхьаӡа иргыланы сахьаркыратә анаӡара. Егьиашан убас ҳахьызнеиз, избанзар афестивальқәа роума, гастрольқәа роума, насгьы иҟоуп афестивали иԥшӡам, иҟоуп иҷыдоу афестиваль дуқәа, адунеи жәларбжьаратәи театрқәа зегьы-зегьы ирылкааны, иаҳҳәап, Американтәи 12 театр ыҟан, убас Англиантәи, убас Франциантәи, егьи убри аҩыза афестивальқәа, ну, ҳхы ҳалахәын. Ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, агәаҳәара ҳамазар ҳара аҳәынҭқарра ашьақәырӷәӷәара, аӷьармацаҳәа излаџьаҳшьо, наҟ-наҟ ауаа ҳамаӡам ҳара. Ҳхыԥхьаӡара злаҟоу ала, доусы аус ахьиуа, шаҟа инаӡоу иусумҭа ҵакы, убри ала ҳхы алаҳархәуеит, убри анҳалша ҳхы иалаҳархәуеит адунеи жәларбжьаратәи аизҳарагьы, доусы рзанааҭқәа рҿы убас. Уажәы анаҩстәи сызҵаарахь сеисаанӡа исҭахын анҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Март 27 адунеи жәларбжьаратәи атеатр иамшны иԥхьаӡоуп актиорцәа, арежиссиорцәа, акостиумерцәа, ажәакала, атеатр иазааԥсоу зегьы рзы. Ари ныҳәа дууп. Раԥхьаӡа акәны Жәларбжьаратәи атеатр амш иақәыргылан 1961 шықәса Вена ақалақь аҿы. Ҳаԥсуа актиорцәа рзгьы ари амш акраҵанакуеит. Аҭоурых ҳагәылаԥшуазар, раԥхьаӡатәи аԥсуа труппа еиҿкаан 1921 шықәсазы, Дырмит Гәлиа инапхгарала. Иахьа Аԥсны аус ауеит атеатрқәа ԥшьба: аԥсуа, аурыс драматә театрқәа, Тҟәарчалтәи акомедиатә, иара убас аҿар ртеатр. Ҳаԥсуа театр акәзар, еиҿкаан 1931 шықәсазы, уи ихьӡ ахҵан аԥсуа драматургиа ашьаҭаркҩы Самсон Ҷанба. Еиуеиԥшымыз ашықәсқәа рзы аԥсуа театр арепертуар акыр ибеиан, актиорцәа инарыгӡон аклассикатә, амилаҭтә драмақәа. Иахьа аԥсуа драматә театр азҿлымҳара бзиа амоуп. Еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа рыхәаԥшразы арахь имҩахыҵуа ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Иуҳәар ҟалоит, атеатртә ҟазара иахьа еиҭа актуалра амоуп ҳәа. Шьапыла, абас ахьӡуп ақәыргылаҩ Валери Ақәиба ахәаԥшцәа ирыдигалар ииҭаху аспектакль ҿыц. Славомир Мрожек ипиеса еиҭаргеит Ҭемраз Чамагәеи Валери Ақәибеи. Аԥсуа хәаԥшцәа ари апиеса рымбац, аҩымҭа шьақәгылоуп автор ихәыҷтәы гәалашәарақәа рыла. Аџьынџьтәылатәи еибашьра аҵыхәтәантәи амшқәа рзы иҟалаз хҭысуп. Кьасоу Ҳагба апиесаҿы дахьыхәмаруа разҟны иԥхьаӡоит, актиор иҳәоит, аҩымҭа афырхацәа зҭагылоу аамҭа Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ҳмилаҭ зҭагылаз аамҭа ишеиԥшу. Сара исыхәмаруа ароль Супер ихьӡуп. Абри дарбан актиорзаалак абри ироль сыхәмарындаз ҳәа згәы иаанамго уаҩ дыҟаӡам. Убриаҟара иҳаракуп, убриаҟара иҵаулоуп, убриаҟара еилукааратә иҟоуп, убриаҟара хьаа амоуп. Ну, уанактиорха абри аҩыза ароль анцәа иануаҭәеишьа ахәмарра уи еиҳау разҟ ыҟаӡам. Альбина Жьыԥҳа, Сариа Цыкәтаниа, Асҭамыр Гәажәба, ҷыдала «Амчыбжь» ахҭысқәа рзы. Ишԥазгәашәҭо ари амш? Изеиԥшрои атеатр иахьатәи аҭагылазаашьа? Ҳара ианакәызаалакгьы хырҩаҟа аҳҭаӡомызт адәахьылатәи аԥшра. Убри аҟынтәи ус ицеит-цәыцеит ишаҳуаз еиԥш, ишԥасҳәари, ҳа ҳамш адныҳәалара дныҳәалаҵас иҟаҵаны, аха аусурала изгәаҳҭозар акәхап. Ҳмилаҭ рзы атеатр закәи, рольс инанагӡои? Зны-зынла саргьы схаҭа схы азҵаара асҭоит, абри азанааҭ салахәымзар, атеатр ахь сныҟәозу, сныҟәомзу? Атеатр уи абас сызцәажәои? Атеатр амшҟақәа рацәоуп, аха зегь реиҳа хырҩа ахьаҳҭо, ҳара идырны иаҳҭо, идырымкәакәа сыздырам, аха еилкамкәакәа, аха аҵабырг анаӡара. Ауаҩы инеиқәшәо, еибажьаргьы, зегь дара роуп, уи, ну, ус, еибадыруа, еизааигәоу, ҭынхала игәакьоу, ус атеатр цәгьаӡом. Убри аҟынтәи шаҟа аҵабырг анаӡара, асахьаркыратә анаӡара иазҳауа аҟара, убасҟаҟара ауаҩи ауаҩи реимадара еиҳагьы еизааигәахоит. Арежиссиор дуцәа ирҳәон, раԥхьа ус ирҳәон, абра сара ихасҵоит, ара ихасҵаӡом. Нас ашьшьыҳәа ари атеатр револиуциаҿы даҽа терминқәак цәырҵит. Атеатр аҿы аҵаӡӷәыс иҟоу ашкола уи шыҟоугьы, аха уи занааҭуп, уи ҭҵааны иумазароуп, акәымзар, ԥсымӡла иҟоу афундамент аҿы ауаҩы аҩны иузыргылаӡом. Иургыларгьы уи адәахьылатәи азнеироуп. Знымза-зны еилабгоит. Нас ишнеиуаз ирҳәо иалагеит, абри аестетика, атеатртә естетика аҽаԥсахоит ҳәа. Уигьы уақәшаҳаҭхар ҟалоит, ҳәарада, ус егьыҟаҵәҟьоуп, аха аестетика анырҳәоз, убри ҵаҵӷәыс иамаз агәрагара анаҵара акәын. Убри аҟынтәи иахьазыҳәан ҳара хырҩас иаҳҭоит, саҭамзааит, ажәак аласҵоит аурыс бызшәала, средства выражения. Иара излеиҿартәу шаҟа имаҷны абри асредство выражения иҟоу, аха шаҟа ҩнуҵҟала абеиара уазнеиуа, аԥсабара абеиара, ахәаԥши актиори убранӡа реидҳәала наӡозароуп рыгәҭыха еибырҳәо аҟынӡа. Убриоуп атеатр. Сара иҽеим хәаԥшыҩуп сара, аиашаҵәҟьа шәҭахызар. Абри азанааҭ алсхит, сыԥсҭазаара уажәшьҭа 16 шықәса схыҵуам, аха даараӡа имаҷуп убри аҩыза атеатрқәа сахьрықәшәахьоу. Актк еиҳаны аспектакль сзахәаԥшӡом. Аха акык-ҩбак атеатрқәа убас разҟы соуеит избаратәы атеатрҵәҟьа. Атеатрҵәҟьа ахьыҟоу уԥсы ӡаны, угәаҳәара уазааигәахо, насгьы абри ацәанырра ахшыҩҵак иунаҭо, уарҭынчымкәа, уҵхгьы адырҩаҽныгьы убри аԥсабара уаналаҟәуа, абриоуп атеатрҵәҟьа захьӡу, ииашоу атеатрҵәҟьа. Иахьа аԥсуа хәаԥшҩы иаҳа дзызҿлымҳау, интересс имоу арбану, аԥсуа драматургиа акәу, мамзаргьы анҭыҵтәи акәу? Уи азыҳәан сара еснагь аҭакс иҟасҵо уажәы сеиҩсны даҽак схәыцуам. Ҳара ҳжанр зынӡа даҽакуп. Ҳара ҳжанр адраматә театруп. Апиеса ҳа ҳтәы акәзааит, аҳәаанырцәтәи акәзааит, иахьатәи акәзааит, аклассика акәзааит, уи жанрс, ахыбрас иамоу алитературоуп. Аха зегь дароуп, ҳара адраматургиа иҟоу, иҟаму, ҳәарада, аклассика ыҟоуп, егьырҭ амилаҭқәа рҿынтәгьы апиесақәа ыҟоуп, ҳәарада, аха ари иахьатәи аамҭазы, ну, уԥсабара иазааигәоу, иуцныҟәо, гәаҩарас икны иқәургыларц иуҭаху, усҵәҟьагьы баша ақәыргылара мацара азыҳәан ҷыдала са сызнеиӡом. Убри аҟынтәи иҟаҳҵозаалакгьы аспектакль, ари аԥсуа спектакльуп. Саҭамзааит, Медеиала лыхьӡ ҵеит Минадора иԥҳа, Минадора Иоан-иԥҳа, Лео Касланӡиа Отеллола, Шекспир Отеллоаҿы Шәарах Абзагович ихәмаруаз Иаго ироль, уи убранӡа анаӡара аман. Абри аестетикатә ахырхарҭақәа реилкаарагьы абри иусурала иубаратәы иҟан. Ианакәызаалакгьы атеатр атрадициа бзиақәа аман, иаман иара убас актиорцәа дуқәагьы. Иахьагьы убыс агәаанагара ҳамоуп. Ианакәызаалакгьы Уазҿлымҳазароуп аамҭа аҽаԥсахреи атеатратә агәрагареи азҳареи. Насгьы атеатр дунеихааны ицәцатәи аамҭала, иахьатәи аамҭала аус анауы, уи зыԥсы ҭам атеатроуп. Атеатр еснагь агәаҳәара амазароуп, иахьатәи аамҭа аламҵакәа, иацы инаркны уаҵәашьҭахьтәи ахырхарҭа. Убысҟаноуп абри иара аӡбашьадагьы, иара атрактовкадагьы, нас иара актиори уареи шәеицушьеи, насгьы абри ԥаса ишысҳәаз еиԥш, шаҟа-шаҟа уҽаанкыланы аус ууа, аха шаҟа-шаҟа абеиара аҩныҵҟала иҟои, насгьы абри средства выражения иахьынӡалшо зынӡа-зынӡа имаҷны ухы иаурхәо. Убысҟаноуп нас уаназааигәахо, ҳаҟоуп, убасҟаноуп ҳгәы ишаанаго, ҳаназааигәахо, атеатр агәеисыбжь, ауаҩы зыԥсы ҭоу еиԥш. Валери Михаил-иԥа, арежиссиорцәеи актиорцәеи шәырҿиаратә еизыҟазаашьа зеиԥшрои? Сара, Шәҳазрылацәажә насгьы шәырҿиаратә коллектив. Ну, сара уажәы аамҭа сцәымгакәа, ҟазшьас иҟоу иҳамоу ҳагәҭа ишәасҳәоит. Уи ииашоу ииашаму сыздыруам макьана, иахьа уажәраанӡа ҳара хырхарҭас иҳамазар, хыԥхьаӡара акәымкәа, анаӡара, сахьаркыратә анаӡара уимоу, бжеиҳараҩык ҳхы иахьалаҳархәоз афестивальқәа рҿы, агастрольқәа рҿы, абри мраҭашәара ҳәа Нхыҵҟа, шаҟа иҳараку акапан афестиваль, убрысҟаҟара еиҳагьы аизыҟазаашьеи арманшәалареи мариоуп. Уи ихыҭхәыцны ицәажәаӡом. Уи иҟоу шыҟоу, зҷыда змам жәала, ажәа ԥшааны убри ала. Насгьы уамашәа иубаша аиҭага ыҟаӡам. Аиҭага, абызшәа аиҭага ыҟаӡам. Атеатр аҳаракра ирыӡбозар акәхап, шаҟа аиҭага аҭахым. Убас блала, лымҳала иузымдыруа абызшәа. Сара иахьа уажәраанӡагьы сгәы ҭаҵәҵәом абра Нестле арежиссиор хада ҳәа саауеит, аинженер хада дадҳәалан абри аҟазара, иԥшәмагьы аус луан. Иԥшәма аус ахьылуаз, ҳадахь ҳаизыз азы иакәын. Убра дара рҿы ҳаныҟаз, агастроль фынтә ираҳҭон аспектакль Кьоџьаа рҭыӡшәа. Уи уаанӡа знык-ҩынтә ибахьан ара, знык-ҩынтә уа ибеит, нас даауан, ҳактиорцәа дрыҳәон, абааԥсы, шәԥырхагахом. Сара азин даҳәон абра акулисақәа рааигәара сгылар ҟалалома, аӡәгьы сиԥырхагахом ҳәа. Амардуан шәак хәыҷык ыҟан убра. Амардуан дықәтәаны акулисақәа рааигәара ҳбызшәа дазыӡырҩуан. Аспектакль идыруан, аха ҳбызшәа дазыӡырҩуан. Убри аҟынтәи абри англыз партқәа, абаҳчақәа ныҟарҵон. Шықәсык, ҩышықәса, хышықәса амҩахәасҭақәа алархӡом ауаа зланиааиуа. Нас абри абаҳча аҭышәантәаланы дара ауаа рхаҭа амҩа аналалырхрылак, убысҟаноуп агазонқәа аныҟарҵо. Егьа-егьа ҳҭахызаргьы, иахьаҵәҟьа ҳаилкааны, иахьаҵәҟьа аимадара, уигьы ус, уигьы иара ахатәы аамҭак амазар акәхап. Избанзар, иахьазы сара изааӡари гәаартыла исҳәоит. Ҳара ҳахәаԥшцәеи иаҳзыӡырҩуеи шаҟа нысҭха ихароу аҟара, убасҟаҟара иаҳагьы еиҳауп. Агәыӷра сымоуп, иахьагьы ара иацлоит, ҳәарада, ҳара ҳхатәы ахәаԥшыҩцәа, аха изааӡари, иахьынӡаҳҭахыз аимадареи аидҳәалареи инаӡаны иҵегьы иҟазар цәгьамызт. Избанзар, ахәаԥшҩы уигьы занааҭуп, уигьы ааӡароуп, уигьы закәытә ҳаракырақәоу, закәытә мҩахәасҭоу уазну, уигьы ахатә мҩахәасҭа амоуп атеатр еиԥш. Абызшәа аиқәырхараҟны атеатр ароль. Ҳәарада, аха атеатр аҿы абызшәа ахьҵаӡом. Иашоуп. Афильм уахәаԥшынгьы абызшәа уҵаӡом. Аха урҭгьы рџьабаа, аџьабаа ду еицҳазеиԥшу аҿы, ҳәарада, ашәҟәыҩҩцәагьы уи аламацара. Зегьы, зегьы аԥыжәара азҭо аимадароуп, уигьы зныкымкәа, ҩынтәымкәа исҳәахьеит, ақалақьи ақыҭеи. Абри иреиҳау акгьы ыҟаӡам. Ахымҩаԥгашьоума, абызшәоума, иара амилаҭ ахдырроума? Ҳара ҳҭагылазаашьа даҽа ганкахьала даараӡа ибзиоу аҭагылазаашьоуп. Сааҭыбжак, 40 минуҭ рыҩныҵҟа уахьымнеиуа џьаргьы иҟаӡам. Ақыҭақәа рҿы ари џьанаҭуп. Убри аҟынтәи иара аԥсҭазаара агьамагьы аҽаԥсахоит. Шаҟа-шаҟа аԥсабареи уареи шәеидҳәалоу аҟара, шәеидҳәалоу аҟара. Шаҟаҩы ибжамҽамны иԥсуааҵәҟьоу ауаа, аха аԥсуа наӡааӡа ҳәа ирзуҳәар ҟалоит, рзанааҭ аҿоума, рхымҩаԥгашьаҿоума, аха ибжамҽамуп, избанзар рхатәы бызшәа рыздырӡом. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аспектакльқәа рҿы иаҳбоит, арольқәа аҿар инарыгӡоит ирацәаҩны. Сызҵаарц исҭахыз, ирацәаҩума аҳәынҭқарратә лимитла Урыстәыла аҵара зҵо? Ишәымоума дареи шәареи аимадара? Ҳәарада, Хылаԥшрас ирышәҭои? Ҳәарада, иҳамоуп аимадара уимоу, изааӡари уа, мцылагьы зны схы нымҩаԥызгазгьы ҟалеит, избанзар, гәыԥк аартра акәымкәа, гәыԥк акәын ҳара раԥхьа аҳәара ззыҟаҳҵаз. Аха зны ҽазымдыр ҟаҵаны, зны мцхәыҷык ҳәаны, аха убас иҳалҳаршеит ҩ-гәыԥк аҟаҵара, Москвеи Санкт-Петербурги. Уаагьы инеизакны 20-ҩык хәыҷӡак иреиҳауп. Ҵыԥх абра иҟан Фазиль Искандер иҩымҭа иалхны аспектакль ҳдырбеит Санкт-Петербург. Даараӡа, даараӡа агәынаӡара соуит сара. Избанзар, дара реиҳаби, дара реизыҟазаашьа уимоу, шықәсык уажәаԥхьа дареи ҳареи ҳаиқәшәан, аха шықәсыки бжаки. Аха рынаӡара еиҳахеит. Иахьазыҳәан убригьы иаиааины зегь дара роуп, ашьаҿа ӷәӷәақәа ҟарҵахьеит аҵараҿы. Убас иреиӷьу институт ҳаиԥхьаӡоуп, Щукар институт Москва. Ну, урҭ шықәсык ала иаҳагьы еиҵбуп. Ҳәарада, урҭгьы абыржә сынтәа иааргараны иҟоуп, дара русумҭа ҳахәаԥшып, ҳаиццәажәап, игәаҳҭап, ахә ҳашьап. Рзанааҭ ала, рзанааҭ бызшәала иҳацәажәараны иҟоуп. Урҭгьы ҳрықәгәыӷуеит даараӡа, 20-ҩык, уи 20 имаҷӡам, имаҷӡам. Уи абас шықәсы 30 раҟара, 20, 30-ҟа раҟара насҭха аразҟы ҳаӡбоит, атеатр аразҟы. Ара анҵамҭаҿы иаҳбеит аспектакль ҿыц, «Шьапыла» захьӡу аҽазыҟаҵарақәа. Маҷк амаӡа ҳзаашәыртыр ҳҭахын. Иарбан жанру изҵазкуа? Насгьы избан иара залышәкааз, аԥсуа хәаԥшҩы иабанӡеизааигәоу? Уажәы абри абас иҟалоит, абри абас иҟалоит ҳәа шәасҳәар, ус анакәха, саргьы аинтерес цәыӡуеит аусураҿы. Избанзар, сара репетициа цыԥхьаӡа актиорцәа ҳара иҳаиқәшәараҿ, ҳәарада, инеизакны ахырхарҭагьы, инеизакны закәытә зҵаароу, урҭқәа ҳрылацәажәоит. Аха иахьынӡалшо, ҳхы ҳаиааины, имазеиу мацара ааҳарԥшуеит ҳәа акәымкәа акәӡам. Убрагьы ҳазҿлымҳауп, ииуа, ииуа, ҳцәанырра иазааигәоу, ҳаԥсҭазаара иазааигәоу. Уи адагьы аҳәаа иахьынӡалшо, аԥсҭазаара аҳәааи, аусуреи аҳәааи, ишԥасҳәари, еимадазар, еимадазар, убри ҳазықәшәоит. Апремиера анбазгәаҭо? Абри асезон нҵәаанӡа иқәҳаргылоит. Атеатр иаҭаауа ахәаԥшцәа еиҳарак ԥсыршьагас, доуҳатә культура еихаҳагас ирымоуп. Аҭагылазаашьа схы иархәаны сшәазҵаар сҭахын, шәара шәзын иабанӡаԥсыршьагоу шәусура? Аиаша ҳҳәап, ари ҳара ҳаԥсҭазаароуп, ҳара ҳазҿу. Убри аҟынтәи, ну, зынӡа агәмаҷрақәа ныҟоугьы армарахь аума, арӷьарахь аума, мци ҵабыргылеи, мамзаргьы дыррала иазааигәам амыҟәмабарақәа, амцқәа, зегь дароуп, ҳара ҳхы ацәа ҳахьчоит ҳусура. Шәызҵаараҿ иара ахәаԥшҩы ихаҭала илаԥш хызкуагьы ыҟазароуп атеатр аҿы. Алақәагьы, ну, аҵакы бзиала аус руазароуп, алымҳа еиԥш. Убри аҟынтәи убла хызкуагьы ыҟазароуп, иуаҳауагьы аҵакы гәаҳәарас иумазароуп, амаӡақәа рыртатара. Зегьы ирыцкуп, ас исҳәан еиԥш, абри асиужет мацара акәымкәа, иара аҵакгьы, егьи, ԥаса исҳәан еиԥш, амал мҩахәас дахьцо, сазааигәахандаз ҳәа, абри аҩыза ацәанырраҿынӡа ианыҟалалакгьы, егьыс изааӡар, егьыс абри ажанр, ихьанҭоу жанр ҳәа, абас адрама мацара адҵаны, еснагь ауаҩы дуфозар, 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 абри уаҳандаз, абри мацара уацклаԥш, абри ауп иуаҳараны иҟоу ҳәа, ауаҩы дааԥсоит. Дааԥсоит. Иара инеиҵакны, иара аусураҿгьы иҟоуп, хәҭа-хәҭацыԥхьаӡа аброуп, амҩахәасҭа акәым абри, ишԥасҳәари, аҩны уанхало, еснагь, еснагь амардуан ухалаӡом. Иҟоуп аҭыԥ ухьаваҵәиуа, хәыҷӡак уԥсы чаны, нас иҵегьы еиҳау аҳаракырахь унхало. Убас, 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 ашьшьыҳәа ҳаицхалозар, убриоуп зегь раҵкысгьы ирыцку. Валери Михаил-иԥа, шәара аԥхьа шәнаргылан, даҽазныкгьы атеатр аусзуҩцәа зегьы ишәыдаҳныҳәалоит ари амш. Иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, иҭабуп шәахьааиз, ишәзеиӷьасшьоит арҿиаратә қәҿиарақәа. Ҭабуп даараӡа, ҷыдала сахьаашәыԥхьаз, ҷыдала ҳакәым, сахьаашәыԥхьаз, уи иҵегь-иҵегь иаашәыԥхьазаргьы уи ҭабуп ҳәоуп исҳәо. Даҽа ганкахьала даараӡа сшәыҵашьыцуеит шәара шәзанааҭ аҿгьы аус зуа. Избанзар, шәа шәзанааҭгьы оума аҵанакуеит ауаҩы дызлалаҟәу, ауаҩы иҩныҵҟатәи аԥсабара абас артытра, артытра, артытра. Убри азыҳәан, ҳәарада, сара сгәы хьнашьоит. Арепетициа ҭаҳхроуп ҳәа, абри иҟаҵаны акы ыҟандаз, убри аҭыхра аума, егьи аусура анцо, убри ауп зегь раҵкьысгьы еилкаатәу, иара уи ҳаргьы еилаҳкаар ҳҭахуп ҳара, ҳаизыҟазаашьа иахьцо амҩахәасҭа ииашоу ииашаму. Абри акылԥшра, ибзиоу акылԥшра иҵегь саргьы ишәзеиӷьасшьоит. Ҭабуп даараӡа. Аԥсуа композитор Кәасҭа Ченгелиа 85 шықәса ихыҵит. Ари ахҭыс азгәаҭан инарҭбааны Аҟәа Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы. Аиубилеи аҿы иҟан арҿиаҩ иҟазара абзиабаҩцәа, акультура аусзуҩцәа. Шәахәаԥш аиубилеи аҟынтәи ҳкорреспондент Альбина Жьиԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны жәлар рартист, акомпозитор Кәасҭа Ченгелиа имшира инақәыршәаны амилаҭ библиотекаҿы еиҿкаан шәфотосахьак, инареиҳаны еидызкыло ацәыргақәҵа. Араҟа еиҵырган ашықәс рацәа анызҵаз еицырдыруа аԥсуа хыҿсахьақәа Хьфаф Лашәриа, Ашьҳангьари Бжьаниа, Ҭемыр Уанаҷа уҳәа. 100 шықәса инареиҳаны зхыҵыз арҭ абыргцәа рыхьӡ аҭоурых иазаанхеит. Ацәыргақәҵаҿы иубар улшон еицырдыруа аԥсуа ансамбль Нарҭаа рфотоҭыхымҭақәа. Иара аԥҵан 1948 шықәсазы Аҟәа жәлар рырҿиаратә ҩнаҿы. Уи аиҿкаара зыбзоурахаз аҟазара зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, акомпозитор Иван Кортуа иоуп. Адунеи аҿы ари аҩыза ансамбль џьаргьы иҟамызт. Анаҩс акыр шықәсқәа инеиԥынкылан ансамбль напхгара аиҭон акомпозитор Кәасҭа Ченгелиа. Зҿара змырӡуа ҳәа хьӡыс измаз ацәыргақәҵа иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Урҭ афотоҭыхымҭақәа иаҳа иагәыланархаларц ажәытә ашәақәа нарыгӡон Гәдоуҭатәи аҿар фольклортә ансамбль Ахьышьҭра. Ацәыргақәҵаҿы еиҵырго ажәытә фотосахьақәа реиҳарак аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра Гәдоуҭатәи амузеи афондқәа рҟынтәи иаагоуп. Уи аусзуҩ Гәыгәыца Џьыкарԥҳа акыр шықәсқәа ҵуеит ажәытә фотосахьақәа реизгара даҿушьҭеи. Илҳәоит дара зегьы рхатә ҭоурых шрымоу. Аԥсуаа еиҳараӡәк абри аԥсы данԥслак ипатреҭқәа зегьы ҭаҵаны иныржьоз аамҭагьы ыҟан. Аха уажәы ҳара иахеизаҳго рҭоурыхқәа рдыруан, ианаҳҵоит, ирымаз аҳамҭақәа убарҭ ҳарҭоит, еизаҳгоит. Абыржәы аҵыхәтәан абри абрахь ҳанаауаз аламҭала иҳалҭаз абри Нарҭаа ртәы ыҟоуп ҳәа ануаҳа, абри асотниа ҳәа иҟаз иалаз, Кьаразаа иалахәыз, Кьараз аҿынтә, нас Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ахь ицаз Лакәы Ешыгә иҭаацәара аҿынтә убри иҳарҭеит. Абиԥара цыԥхьаӡа иҟан ашықәс рацәа нызҵаз. Ус еиԥш иахьа 100 шықәса инареиҳаны нызҵхьоу рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, иҟоуп зықәрахь инеихьоу, аԥсҭазаараҿы акыр аџьабаа збахьоу ауаа. Ацәыргақәҵаҿы дықәгылеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алықьса Шьаниа. Абыргцәа ҳгәалашәан, пату ҳақәҵан, ҳаҭыр ҳақәҵан, ажәытә ҳабацәа, ҳабдуцәа, ҳандуцәа рҭоурыхқәа зегь ҳәаны ҳазгәалашәо ҳаԥсуара, иагьрыԥсоу ирыбжьара аԥсуа иашҭа агәырӷьара ҭалалааит, абзиара ҭалалааит. Жәлар рҟазара ацентр анапхгаҩы Нури Кәарҷиа дазааҭгылеит абыргцәа ретнографиатә ансамбль Нарҭаа ҳмилаҭтә культура аҭоурых аҿы иҷыдоу аҭыԥ шааннакыло. 1974 шықәсазы Венгриа имҩаԥысуаз жәларбжьаратә фестиваль аҿы 22 ҳәынҭқарра ахьалахәыз абыргцәа рансамбль актәи аҭыԥ анырга ашьҭахь адунеи аҿы еицырдыруаны иҟалеит. Уи афестиваль алахәыла иахьатәи аиубилиар Кәасҭа Ченгелиа иҳәоит, усҟан ансамбль иарҳаз аҳамҭа ахьтәы павлин иахьагьы зегь реиҳа иаликаауа акы акәны ишыҟоу. 85 зхыҵуа уи аԥсуа изыҳәан иҭәымҭа ҳәа иашьҭоуп. Аԥыхьарацы 140 инеиуаз ыҟан, 153 инеиуаз ыҟан, Акиут Хапарагьы, Шьхангьери Бжьаниа еиԥш, Чыгәбар Шача еиԥш иҟақәоу. Аха уажәы нас усҵәҟьа иҟоу дҳамоу, дҳамаму сыздыруам. Уажә Хьфаф Лашәриа леиԥш иҟоу уигьы ус имариаӡам. Аха нас уи ҳаиҟаҳҵара иахьцалак аԥсуа аԥсынҵры бзианы иныҟәиго, акыр днеиуан. Шәкы дахымскәа, уи макьана ихәдамызт ҳәа дырԥхьаӡоит аԥсра. Шәкы уанахыслак, нас, уажә сара 85 схыҵуан. Шәкы снеиргьы сҭахуп, аха уи нас Анцәа инапы иакуп сара. Иахьатәи амш адҳәалоуп даҽа рыцхәыкгьы. Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа иԥсы ҭазгьы ихыҵуан 61 шықәса. Ацәыргақәҵаҿы акомпозитор инаигӡеит Мушьни Хәарцкиа изку ашәа Рушьбеи Смыр иажәеинраалала. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа гәаҳәарала ирыдыркылаз аусмҩаԥгатә еиҿылкааит аԥсуа культура аҭҵаара иашьҭоу Наталиа Милованова. Лара лықәгылараҿы иазгәалҭеит хықәкы хадасгьы ишлымаз аԥсуаа рмилаҭ культура аӡыргара. Моя основная задача была напомнить старшему поколению, я понимаю, что не забываете, о наших долгожителях, об уникальнейшем явлении абхазской культуры. Весь мир приезжал к нам, чтобы побеседовать с ними. Ими интересовался весь мир: Америка, Канада, Япония, Европа. Учёные со всего Советского Союза все приезжали, мы не должны их забывать. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭаҿы еиҿкаау ахәыҷтәы ансамбль «Агәыӷра» инанагӡеит аԥсуа шәақәеи амузыкеи. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭазы ацәыргақәҵа аҭааҩцәа идырбан Нарҭаа ирызкны 1964 шықәса рзы иҭыхыз адокументалтә фильм. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, ҷыдала «Амчыбжь ахҭысқәа» рзы. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭарақәа рҿы ҳрылацәажәоит еиуеиԥшым азҵаарақәа. Сгәыӷуеит шәгәы иҵхо, шәзыҿлымҳау атемақәа раартра ҳалшап ҳәа. Убри азы есымчыбжьа ҳдырраҭарахь иааҳаԥхьо асасцәа урҭ ахырхарҭақәа знапы рылаку роуп. Уажәазы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» абри ала ихыркәшоуп. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз.